Bore da I chi gyd yma bore yma. Mae'n hyfryd I fod gyda chi yn ôl Emmanuel, achos o'n i'n aelod yma 15 mlynedd yn ôl. Wnaethon ni adael I fynd i'r Almaen 15 mlynedd yn ôl. A o'n I yma am 6 mlynedd, a gaethon ni amser ardderchog yn eich plith. Diolch yn fawr am bopeth, a arfer rybydd I ddod I brygethu. Diolch, Geraint. Wel, dwi'n siŵr yma ym Emmanuel ydych chi'n caru gair Duw. Fi'n siŵr bod chi. A mae gen I 2 ddarlleniad bore yma, ond fe wna I ddarllen yn weddol o araf achos mae gair Duw mor bwysig. Ac nid beth mae unrhyw un fan hyn yn dweud ydy'r peth pwysica, ond beth mae gair Duw yn dweud wrthon ni. A mae'r darlleniad cyntaf yn dod o 1 Corinthiaid, pennod 2. 1 Corinthiaid, pennod 2. A wedyn ni, ar ôl yr ail darlleniad, byddai'n mynd yn syth mewn i'r bregeth. 1 Corinthiaid, pennod 2. Paul yn ysgrifennu at yr eglwys yng Ngorynth ac yn dweud y geiriau yma. A minnau, pan ddeithym atoch, gyfeillion, ni ddeithym fel un yn rhagori mewn I odledd neu ddoethineb, wrth gyhoeddi I chwi ddirgelwch Duw. Oherwydd, dewisais beidio a gwybod dim yn eich plith ond Iesu Grist ac yntai wedi ei groesoelio. Mewn gwendid ac ofn a chryndod mawr y bîm yn eich plith. Am hymadrodd I am pregeth nid geiriau deniadol, doethineb oeddynt, ond amlygiad sicr o'r ysbryd a'i nerth. Mwyn i'ch ffydd fod yn seiliedig nid ar ddoethineb ddynol, ond ar allu Duw. Eto, yr ydym ni yn llefaru doethineb ymlith y rai aeddfed, ond nid doethineb yr oes bresennol, na'r eiddo'r llywodraethwyr yr oes bresennol, sydd ar ddarfod amdanynt. Ond yr ydym ni'n llefaru doethineb Duw a'i dirgelwch, doethineb guddiedig. A ragordeiniodd Duw cyn yr oesoedd, un dwyn, un gogoniant. Nid adnabu neb o lywodraethwyr yr oes bresennol, mor ddoethineb hon. Oherwydd pe biasent wedi ei hadnabod, ni fiasent wedi croeshoelio arglwydd y gogoniant. Ond fel y mae'n ysgrifenedig pethau na welodd llygad, ac na chlywodd Clist, ac na ddaeth I feddwl neb, y cwbl a ddarparodd Duw ar gyfer y rai sy'n ei garu. Eithir datguddiodd Duw hwy I ni drwy'r ysbryd. O blegyd y mae'r ysbryd yn plymio bob peth, hyd yn oed ddyfnderoedd Duw. Oherwydd, pwy sy'n deall y natur ddynol, ond yr ysbryd sydd ym mob un? Yr un modd nid oes neb yn gwybod natur Duw, ond ysbryd Duw. Ond na ni, nid ysbryd y byd a dderbyniasom, ond yr ysbryd sydd oddi wrth Dduw. Mwyn I ni wybod y pethau a roddodd Duw o'i ras I ni. Yr ydym yn mynegu rhain mewn geiriau a ddysgwyd I ni, nid gan ddoethineb ddynol, ond gan yr ysbryd, gan esbonio pethau ysbrydol I rai sydd yn meddu'r ysbryd. Nid yw'r rhai aniannol yn derbyn pethau ysbryd Duw, oherwydd ffolineb ydynt iddynt hwy, ac ni allent ei amgyffred, gan mai mewn modd ysbrydol y maent yn cael ei barnu. Mae rai ysbrydol yn barnu bob peth,
ond ni chant hwy ei barnu gan neb. Yng ngeiriau'r ysgrythur, pwy adnabu feddwl yr arglwydd i'w gyfarwyddo, ond y mae meddwl Crist gennym ni. A wedyn yr ail ddarlleniad bydd yn arwain yn syth mewn i'r bregeth ydy 1 Corinthiaid pennod 17, adnod 16. Actiau 17, pennod 17, adnod 16. Tra oedd Paul yn ei disgwyl yn Athen, ydy yw Silas a Timotheus, cythryddwyd ei ysbryd ynddo wrth weld y ddinas yn llawn eilinod. Gan hynny, ymresymodd yn y synagog ar Iddewon, ac a rai oedd yn addoli Duw, ac yn y sgwâr bob dydd a phwy bynnag y fyddai yno. A roedd rai o'r athronwyr, yn Epicwriaid a Stoiciaid yn dadlau ag ef hefyd, a rai'n dweud beth yn y byd mae'r clebryn yma yn mynnu ei ddweud. Meddai eraill, y mae'n ymddangos ei fod yn cyhoeddi diwiau dieithr, oherwydd cyhoeddi'r newydd da am Iesu a'r atgyfodiad yr oedd. Cymerasant afael ynddo, a mynd ag ef at yr Areopagus, gan ddweud, a gawn ni wybod beth yw'r ddisgeidiaeth newydd yma a dreithir gen i ti. Oherwydd yr wyt yn dwyn i'n cliw ni ryw syniadau dieithr. Yr ydym yn dymuno cael gwybod, felly, beth yw ystyr y pethau hyn. Nid oedd gan neb o'r Atheniaid na'r dieithriaid oedd ar ymweliad ar lle, amser i ddim arall, ond i adrodd neu glywed y peth diweddaraf. Safodd Paul yng nghanol yr Areopagus ac meddai, pobl Athen, yr wyf yn gweld ar bob llaw eich bod yn dra chrefyddgar, oherwydd wrth fynd o gwmpas ac edrych ar eich pethau cysegredig, cefais yn ei plith allor ac arni'n ysgrifenedig i ddiw nid adwaenir. Yr hyn yn te, yr ydych chi'n ei addoli heb ei adnabod, dyna'r hyn yr wyf fi'n ei gyhoeddi i chwi. Y Duw a wnaeth y byd a phopeth sydd ynddo, nid yw ef, ac yntau'n arglwydd nef a deiar, yn preswylio mewn temlau o waith llaw, ni wasanaethir ef chwaith a dwylo dynol, fel pe bai arno angen rhywbeth, gan mai ef ei hun sy'n rhoi i bawb fywyd ac anadl o'r cwbl oll. Gwnaeth ef hefyd o un dyn yr holl genhedloedd i breswylio ar oll wyneb y ddeiar gan osod cyfnodau penodedig a therfynau ei preswylfod. Yr oeddent i geisio Duw yn y gobaith y gallen rhyw fodd ymbalfalu amdano a'i ddarganfod, ac eto nid yw nepell oddi wrth yr un ohonom. Oherwydd ynddo ef yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod, fel yn wir y dywedodd rai o'ch beirdd chwi, canys ei hiliogaeth ef hefyd ydym ni. Os ydym ni felly yn hiliogaeth Duw, ni ddylem dybio fod y diwdod yn debyg i air neu arian, neu fain gwaith nadd celfyddyd a dychymig dyn. Yn wir edrychodd Duw heibio i amserau anwybodaeth, ond y nawr y mae'n gorchymyn i bawb y mob man edi farhau. O blegyd gosododd ddiwrnod, pryd y bydd yn barnu'r byd mewn cyfiawnder, trwy wr a benododd, ac fe roi sicrwydd o hyn i bawb trwy ei atgyfodi ef oddi wrth y meirw. Pan glywsant am atgyfodiad y meirw, dechreuodd rai wawdio, ond dywedodd eraill cawn dy wrando ar y pwnc hwn rhyw dro eto.
Felly aeth Paul allan o'i misg, ond ymlynodd rai pobl wrtho, a chredu, ac yn ei plith. Dionysius, aelod o lys yr Areopagus, a gwraig o'r enw Damaris, ac eraill gyda hwy. A boed I fendith Duw fod ar ei air sanctaidd. Wel, dwi newydd wedi darllen am Paul yn Athen. Ar yr Areopagus. Ar y pryd, Athen oedd canolbaint y byd gwareiddiedig. Yn Saesneg, civilization. Canolbwynt y byd gwareiddiedig. Beth yw ystyr y gair gwareiddiad? Wel, nes I edrych ar gyriadur Cymraeg Gomer. Stad neu gyflwr uchel o ddatblygiad dynol a chymdeithasol, neu y pethau sy'n nodweddiadol o ddiwylliant a bywyd cenedl neu gymdeithas mewn lle arbennig neu ar adeg arbennig. Ar adeg honno, Athen oedd canol y byd gwareiddiedig. Canol y byd. Roedd Athen yn ganolfan athroniaeth, damcaniaethau gwledyddol, enghraifft democratiaeth, gwyddoniaeth a chelf, pen saerniaeth, llenyddiaeth, yn fyr popeth a ystyrir yn ddiwylliedig a gwaraidd yn y byd oedd ohoni. Mae'n rhaid cyfaddef ein bod ni wedi dysgu llawer oddi wrth yr Atheniaid. Byddai'r byd modern ddim fel y mae heddiw, ond I bai am yr Atheniaid. Erbyn ymweliad yr apostol Paul I Athen, roedd canolfan gwledyddol a milwrol y byd wrth gwrs yn Rhufain. Ond yr iaith Roeg a diwylliant gwlad Groeg oedd ar y brig yn sicr yn nwyrain yr ymerodraeth Rhufeinig. Ond, a dyma'r ond mawr, nid oedd clem o gwbl gyda nhw am y Duw byw. Dim clem o gwbl. Dim clem. Yn oethineb Duw roedd y gwybodaeth yna wedi cael ei roi I genedl fach arall. I Iddewon, I Israel. Genesis 17, adnod 1. Genesis 17, adnod 1. A dwi'n aros I Carwyn I ddarganfod y lle. Pan oedd Abram yn 99 mlwydd oed, ymddangosodd yr arglwydd iddo a dweud wrtho, my fi yw Duw holl alluog, rodia ger fy mron a bydd berffaith. Gwna fy nghyfamod a thi ac amlhaf di'n dirfawr. Syrthiodd Abram ar ei wyneb a llefarodd Duw wrtho a dweud, dyma fy nghyfamod I a thi, byddi'n dad I lu o genhedloedd ac nid enwyr dyn mwyach Abraham, ond yn Abraham, gan I mi dywnaid yn dad I lu o genhedloedd. Gwnaf di'n ffrwythlon iawn a gwnaf genhedloedd ohonot a daw brenhinoedd allan ohonot. Sefydlaf fy nghyfamod yn gyfamod tragwyddol a thi ac ath ddisgynyddion ar dy ôl dros ei cenedlaethau I fod yn ddew I ti ac i'th ddisgynyddion ar dy ôl. Daw brenhinoedd allan ohonot. Ac un o'r brenhinoedd hyn, wrth gwrs, oedd y brenin Dafydd. Roedd Dafydd yn frenin ac yn broffwyd ar yr un pryd. Ac un o'i ddisgynyddion ef drwy'r forwyn fair oedd Iesu Grist y Meseia. Ac ar ddydd y Pentecost, fe wnaeth yr apostol Pedr ddehongli Salm 16 i'r gynulleidfa ac I ni yma heddiw yng Nghymru.
Chi'n cofio ei anerchiad i'r bobl yn Jerusalem ar ddydd y Pentecost cyntaf ar ôl disgyniad yr Ysbryd Glân. Y Pedr yma oedd wedi gwadu'r arglwydd, tair gwaith ond yn awr, wedi ei lanw ar Ysbryd Glân ac yn ddi-ofn yn anerch y dorf. Ddi-ofn. Actiau 2, adnod 22. Pobol Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth, gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi ei amlygu i chwi, drwy wirthiau a ryfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Duw trwyddo ef yn eich misg chwi, fel y gwyddoch chwi eich hunan. Yr oedd hwn wedi ei draddodi drwy fwriad penodedig a rag wybodaeth Duw ac fe groeshoeliasoch chwi ef drwy law estroniaid a'i ladd. Ond cyfododd Duw ef gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau ei ddal yn ei afael. Oherwydd y mae Dafydd, hynny yw y brenin Dafydd, un o ddisgynyddion Abraham, yn dweud amdano. Yr oeddwn yn gweld yr arglwydd o'n blaen yn wastad canys ar fy nehelaw ymae fel nam ysgytwyr. Am hynny llawenychodd fy ngalon a gorfoleddodd fy nafod ie, a bydd fy ngnawd hefyd yn preswylio mewn gobaith, oherwydd ni fyddi'n gadael fy enaid yn Hades lle'r meirw, nac yn gadael i sanct weld llygredigais. Ysbysais i mi ffyrdd bywyd byddi'n fy llenwi a llawenydd yn dy bresenoldeb. Gyfellion, gallaf siarad yn hi wrthych am y patriarch Dafydd iddo farw a chael ei gladdu ac mae ei fedd gyda ni hyd y dydd hwn. Felly, ac yn tain broffwyd ac yn gwybod i Dduw dyngu iddo ar lw, y gosodau un o'i linach ar ei orsedd, rhag weld at gyfodiad y Mesaia yr oedd pan dywedodd, ni adawyd ef yn Hades, ac ni welodd ei gnawd lygredigaeth. Yr Iesu hwn a gyfododd Duw rhywbeth yr ydym ni oll yn dystion ohono, felly wedi iddo gael ei ddyrchafu i ddeheulaw Duw, a derbyn gan y tad ei addewid am yr Ysbryd Glân, fe dywaltodd y peth hwn yr ydych chwi yn ei weld a'i glywed. Canys nid Dafydd a esgynodd i'r nefoedd. Y mae ef ei hunan yn dweud, dywedodd yr arglwydd wrth fy arglwydd, eistedd ar fy nehelaw, nes i mi osod delynion yn droed fainc i'th draed. Felly, gwybydded holl di Israel, yn sicr bod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn Feseia, yr Iesu hwn a groes hoeliasoch chwi. Pan glawsant hyn fe'i dwys bigwyd yn ei calon a dywedasant wrth Pedr a'r apostolion, beth aw nawn gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edifarhewch, a bydyddir pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeuant pechodau, ac fe dderbyniwch yr Ysbryd Glân yn rodd. Oherwydd i chwi, y mae'r addewid ac eich plant ac i bawb sydd yn mell pob un y bydd yr arglwydd a'n Duw ni yn ei alw. A dyna sut mae bendith Abraham yn dod i lawr y cenedlaethau i ni heddiw yng Nghymru. Dyna sut. Drwy'r Mesaia, drwy'r arglwydd Iesu Grist. A dyma'r iddew bach yma, yr iddew bach yma, yn Athen, yn llawn o'r Ysbryd Glân, ac wedi ei gythruddo yn ei ysbryd, wrth weld y ddinas yn llawn eilinod, yn pregethu'r i fengil iddynt. Meddylwch. Yng nghanol y byd diwylliedig. Yng nghanol pob un o'r athronwyr mawr yma. Dod o ryw wlad fach. Dibwys. Dibwys. Beth yw Eileen? Beth yw Eileen? Rhywbeth mae dyn yn ei greu ac
yn ei addoli fel Duw. Adnod 29, os ydym ni felly yn hiliogaeth Duw, ni ddylem dybio fod y diwdod yn debyg i air neu arian, neu fain, gwaith, nadd, celfyddyd a dychymyg dyn. Pidwch a meddwl bod Duw yr un peth a beth dych chi'n credu. Dim byd o gwbl. Nes i edrych i fyny yng ngeiriadur Cymraeg Gomer ambell i ddiffiniad. Geiriadur da iawn. Cerflun. Beth yw cerflun? Rhywbeth mewn 3 dimensiwn sydd wedi ei gerfio, ei fwldio neu ei ffurfio o garreg, pren, metal neu o unrhyw ddefnydd arall. Cerflunwaith. Gwaith, nadd, celfyddyd, mynegiant lle y defnyddir sgiliau creadigol a'r dychymyg. Wel, roedd yna ddigon o sgiliau creadigol a sgiliau'r dychymyg gyda nhw yn Athen. Digon. Roeddent yn gwario ei amser yn meddwl am y pethau hyn. Does dim rhaid, chi'n gwybod, i'r eilunod yma fod yn bethau materol. Maen nhw'n gallu bod yn y meddwl, eilun, yn y pen. I'r athronwyr yn Athen, y gosodiad di-ofyn, neu y default setting, oedd rhaid i edrych hwnna i fyny, y gosodiad di-ofyn neu y default setting oedd y syniadau drwy hwy eu hunain. Y syniadau nhw oedd yn bwysig. Nhw oedd y bobl clefar. Nid Paul. Nhw oedd yn gwybod. Ac wrth reswm, dyna ein gosodiad di-ofyn neu yn default setting pob un ohonom ni yma heddiw yn y cnawd. Dyna oedd default setting, dyna oedd gosodiad di-ofyn Adda ac Efa yn yr ardd. Wyt ti ddim yn mynd i weid wrtho i beth i wneud. Fi sy'n gwybod. Fi sydd i benderfynu os dwi'n mynd i fita'r ffrwyth o'r bren. Fi, nid ti. Diolch yn fawr. A'r canlyniad oedd, wrth gwrs, marwolaeth ysbrydol. Chi'n gwybod, nid yw'r syniad o esblygiad, evolution, ddim yn newydd. Roedd y syniadau yma ar gael yn Athen 2 canrif cyn Crist. Ddim yn newydd o gwbl. Ni allwn wadu bod ni yma bore yma. Bod fi fan hyn yn siarad i chi, bod chi'n eistedd lawr, fanna. Ni allwn wadu bod ni yma bore yma. Felly, os ydych chi ddim yn credu mewn Duw hollolluog a greodd y byd, mae'n rhaid bod esblygiad yn wir. Mae'n rhaid bod e. Os ydych chi ddim yn credu yn y Duw hollolluog a greodd y byd, mae'n rhaid bod esblygiad yn wir. Oherwydd nid ydym yn gallu gwadu'r ffaith ein bod ni yma, ein bod ni'n bodoli. Fi'n gallu gweld chi, chi'n gallu gweld fi. Wrth gwrs, mae'r default setting yma, y gosodiad ddi-ofyn yma o bwyso ar ein dealltwriaeth dynol yn gallu cael ei ddefnyddio yn y ffordd dyn ni'n trafod y gair. Hwn. Fy neongliad i. Beth dwi'n credu? Nid cerflun materiol sydd yma, ond cerflun yn ein syniadau. Mynd â sisiwrn at y gair. Torri rai rannau allan. Dwi ddim yn credu yna. Mae'n yma i chi daflu fe trwy'r ffenest. Trwy'r ffenest. Wel, chi'n gwybod, dydy'r arglwydd hollolluog ddim yn caniatáu i ni wneud hynny. Ddim o gwbl. Eseia 40, adnod 13. Eseia 40, adnod 13. Pwy a gyfarwydda ysbryd yr arglwydd? A bod yn gynghorwr i'w ddysgu? Pwy sy'n mynd i wneud yna? A phwy
yr ymgangorau ef i ennill deall? Pwy mynd i gael sgwrs da? I gael rhyw fath o ddealltwriaeth yn bendant nid o bobl Athen. A phwy yr ymgangorau ef i ennill deall? A phwy a ddysg iddo lwybrau barn? A pwy a ddysg iddo wybodaeth a'i gyfarwyddo yn llwybrau deall? Chi'n gwybod mae hiwmor gyda'r arglwydd. Hiwmor. Llefarodd yr arglwydd Iesu Grist y geiriau yma yn Matthew 7 adnod 13. Matthew 7 adnod 13. Ewch i mewn drwy'r porth cyfing. Oherwydd llydan yw'r porth, ac eang yw'r ffordd sy'n arwain i ddistryw. A llawer yw'r rai sy'n mynd ar hyddi, ond cyfing yw'r porth, a chil yw'r ffordd sy'n arwain i fywyd, ac ychydig yw'r rai sydd yn ei chael. Pryd oedd Paul yn rhoi ei anerchiad yn Athen, mae bron a fod yn ymddangos taw yr efengyl oedd yn y llys barn. Y bobl pwysig o gwmpas a Paul yn ei canol. Yr efengyl yn y llys barn. O na, ddim o gwbl. Nid yr efengyl oedd yn y llys barn. Nhw oedd yn y llys barn. Nhw. Nhw oedd yn y llys barn, nid yr efengyl. Achos mae'r efengyl yn dragywydd. Yn dragywydd. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn mynd i ddod nôl. A mae'r arglwydd Iesu Grist, fe yw'r barnwr mawr. Fe sydd yn rannu'r cenhedloedd. Fe sydd yn rannu bob un ohono ni. I'r dde neu'r chwith, neu'r dde neu'r chwith. Na. Nid yr efengyl oedd yn y llys barn, ond nhw eu hunain. Fe ysgrifennodd Paul at yr eglwys yng Ngorinth rhyw 50 o filltiroedd i'r gorllewin o Athen y geiriau yma. O blegyd y gair am y groes, ffolineb yw i rai sydd ar lwybr colledigaeth. Ond i ni sydd ar lwybr iachawdwriaeth, gallu Duw ydyw. Y mae'n ysgrifenedig dinistriaf ddoethineb y doethion, a dileaf ddeall y deallus. Pa le y mae'r un doeth, pa le y mae'r un disgydedig. Pa le y mae ymresymydd yr oes bresennol. Ond i wnaeth Duw ddoethineb y byd yn ffolineb, oherwydd gan fod y byd yn oethineb Duw wedi methu adnabod Duw, trwy ei ddoethineb ei hun. Gwelodd Duw yn dda, drwy ffolineb yr hyn ydym ni yn ei bregethu, achub y rai sydd yn credu. Ydych chi wedi credu bore yma yn yr arglwydd Iesu Grist? Ydych chi wedi dod i'ch ffydd yn gyfan gwbl ar air Duw? A beth yw ei dyfarniad ef amdano ni? Achos dim ond y gair sydd yn para, mae dyn fel glaswelltyn. Ni yma heddi, ni wedi mynd fori, ond mae gair Duw yn para yn dragywydd. Felly mae yna ymateb gyda bob un ohonom ni yma bore yma. O dwi'n credu yn niw y gair. O dwi'n credu bod y geiriau yn y llyfr yma, yn y Beibl, yn llawer mwy gwerthfawr na'n syniadau i fy hun. A bod ni'n ymgrymu ger bron y brenin mawr. Ac yn edifarhau ac edifeirwch, newid meddwl am yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw mab Duw a fe yn unig sydd yn achub pechaduriaid. Dwi ddim yn gallu gwneud unrhyw beth fy hunan i achub fy hunan. Mae neges yr eglwys i fod yn un glir. 1 Corinthiaid 14 adnod 8.
1 Corinthiaid 14, adnod 8. Os yw'r utgorn yn rhoi nodyn anglir, pwy sy'n mynd i warfogi ei hun i frwydr? A dyn ni mewn brwydr. Bywyd tragwyddol, iachawdwriaeth drwy gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, a'i aberth ar y groes drosto ni, a'i atgyfodiad o'r meirw wedi gorchfygu pob gelyn. Amen.